jembatan penyeberangan pesawat ini. Ini baru satu-satunya terminal, mungkin terminal bandara punya jembatan penyeberangan pesawat Di Indonesia kan? Di Indonesia. Jangan ini pertama sekali di Indonesia. Ini kita sekarang masuk dari arah Jakarta, ya. Ini tugu Garuda. Di samping kiri ada Suwarna. Ini ada, situ bisa rapid test. Dulu jadi terminal 1 ada 3 bagian besar lagi, 3 keberangkatan, 3 kedatangan, hanya dibuat A, B, C. Kita tidak bisa masuk ke terminal 1 karena sedang rehab. Ini landasan terminal 1. Nah, ada pesawat di sana. Sangat luas juga. Ini hanya sebagian saja, kalau ke arah depan sana lagi sangat luas. Ini padamnya ada domestik. Jadi kita sekarang di terminal 1 karena rehab bangunan. Sebelah kanan ini ada berbagai macam bangunan, ada juga parkir inap, jadi kalau menginap juga mobil. Di dalam bandara ini ada juga kereta dalam bandara menghubungkan antara terminal dan itu gratis ya. Ini buka layang kereta layang. Jadi dari atas dia layang masuk ke Bandara Soekarno Hatta. Kita ke terminal
pesawat dari Terminal 1 ke Terminal 3 atau sebaliknya dari Terminal 3 ke Terminal 1. Ini ada dua ini. Kita putar balik dulu. Kita akan keliling di dalam, bukan dalam, keliling di luar. Karena banyak mobil dan pada umumnya cepat berlomba berada di atas. Ini keberangkatan. Ini terlihat sepi. Ini adalah umumnya pesawat Garuda di sini. Baik domestik maupun internasional.
sedikit lagi.